Doktor Şivan. To kî jê her keş pîzê maa ho de az da. Maa to 9 asm, 10 roj ti pîzê ho de hem fetelna, hemik sevekna. To sero jê çimanê ho, jê cimcimik perre we. Demroz 1935 bî. Demser zimistan bî. Rozurak rozê Xizir bî. Ju qara vare varenê. Vare ko û gerîş guret ve ra ho ver, serê bonuk têmnay ve we, roj kilm, sew derg, sew tarî, sew gimis bî. Lozingu ro dû darîyêne we, hete ra verg zurrenê, hete ra kutik lawenê. Ju qara vare varenê. A sewe zurve vergu pernay ve ra peskufî ser. Peskufî hurr bî ve amey ve verê çêverê sima. Uzka qîray. Pîyê to çêver kerd ya, nîyada ke pezê koyî arak koyto ra ser, qefelîyaye asenê. Kelê ho birna, vake gonîya mi bena linganê sima ra. Weşîye ke pîyê ho ci rê kerd ve, î amay ra vîr. Vat ve biko, pezanê koy her tim jê domananê ho biseveknê, çike î bizê Xizirî. Pîyê to şî, zerze caxike axile kerd ya, peskufî şî, axile de mexelê ho guret. Pîyê to şî, loda ra vas ard, vas da ci, tenek sola arsimine. Peskufî a sew uzka mexelê ho guret, lêlê sodir de înû xo ve xo verê xo da koyê Silbiş. Ju qara vare varenê. Cîrano mavênê jumîn de qesey kerdêne. Vatêne jargen astorê ho verdano ci. Heterak ti pîzê maa ho de xilxilîyêne. Maa to bî ve pay giran, pîzey sanik ve verê fek, ewro meşte. Heterak qisawete. Çike vare roze û roze ra û welax birnenê. Pîyê to vêca tever, şî çengê bon, sarê xo avoro kerd, sarê xo kerd berz, vake îndî bes o bes, jargen, yê comerdîye. Peyser cêra ra, şî zerrê bon, kurşîyê xo ser o nîşt ro, hete ra adirê xo têvda, hete ra kî tutinê xo pîşt. Nîyada ke tamirê xo ustine ra vilê xo kerdo çewt, qeya ci keno. Guret xo dest, dest kerd piro, lorna. Lawika Welîyê Uşênê Îmam, lawika Derê Lesû. Hona letey nêkerde, zorê qîrê. Maa to qîrê, pîyê to tamirê xo ozna ro balişna. Hurênê ho ra çing da, şî venga cênîyanê cîranu da. Cênîyê cîranu reşt pêser. Lozinge kerde gur. Awe kerde germ, siley nay pa, teverrik ard kerd binê berjînê maa to ra. Xêlê dem mavên nêkoyt, ti ama rîyê homete. Cênîya cîran nakê to birna. Ti qîra, ti qîra, ti hên ke qîra, çixê koyê Silvis xurbî ame. Ti hên ke qîra, xoza ser o çi ke bî, her çî, her keş o vengê to hesna. Moa to a lesa tuya vîçike gurete zerrê lapanê ho, ti na ro qefsingê ho ser, çiçik da to. Ti virana maa ho de hewna şîya, têvena gurna. Hîrê roj mavên na vêrd ve ra, ti hona bêname bîya. Key ke kutik lawenê, pîyê to çing denê têver, nêvo ke pîr û rayver vejîyê bêrê, name to ranê, çike rozê Xizir bî. Hîrê roj ra dime moa to cêre ra pîyê to, vake name layek çi nana pa? Pîyê to tenê gina ho ro, qaytê verê ho kerd. Cêre ra moa to, vake ho rê ti pane, çi nana pa, pane. Moa to sa bîye. O namo ke binê kirtikê şenê ho de heto çep de seveknay ve, o name na to ra. Namê to Seyîd na pa. Lozinga ho kerde gur, guresê ho eşt armê ho, şîye. Çimê hênî ra awe arde, zixê ra arde ho unît, arde ho pureznay ro, mîyazê ho mîr kerd, eşt binê saj. Çilê ho nay pa, teverku ra kelê ho birna, vake ya Xizir, ti ma binê perranê ho sanê, xafila girane, kotî ra ke yena, dest vera kerê. Kesê nêheq az amêne ma ra dûr berê. Nîyazê ho eve ho dest kerd hurdî, berd cîranu ra kerd vila. Bara çuçkuk ho vîra nêkerde, kaleka bon de kemera çengî ser o na ro. Zimistan vêr ra wisar, wisar vêr ra amnan, amnan vêr ra payîj. Ti axir bî ve nejdîyê jû serre. Xoza giran giran cêrene ra palax. Darik ca ca sakilê ho risnenê. Heterak vengê linganê astoranê dest de gimarno amêne. Hete ra ray viraştene, hete ra kî pird. Komarê dest de gimarno amay ve bertanganê sarê Xizir ve nişt ve ro. Roze û roze qisawete ginene ro hardê dewrêş ser. Roze û roze guman ginene ro hardê dewrêş ser. Guman ginene ro pîr û talivên, rayverên, kewreen, misayvên. Qolû, tatikû, cirît eştene. Biray, sarê biray kerdene ci ra, berdene verê linganê Gongaj de nêne ro. Hete ra qir kerdene, darde kerdene, hete ra kî mefî rusnene. Goyn werdene, goyn rotene, goyn hêrnene. Tekutîye ho sanit ve verê mîye. Hardo dewres, yê sare ver, yê sermîyan, yê pîr û rayver. Hardo dewres binê linganê sar de nalenê. Veng kerdenê tê, dere û deşt, ra û welax. Dewe û ware fetelîyenê, jê vergû zurenê, çike eve goyn mird nêvîyenê. Axaye Çuxurek darde kerd ve. Xape amey ve, ginay ve kalikonê to, çê Alîyê Gulavî. Dest de gimarno, kalikanê to rê wesenay ve, vat ve nêvindê, bêrê. Kalikê to Bertal û kalikê to Sileman dara ke verê çêver de, binê a dare de, dormê xonça de amey têarê. Perojîya ho werde. Sileman xêlê serê ho bî. Rispey xormeçiku bî. Kalikê to Bertalî weşîyê ho kerd. Vake birayê mi, ti sona, se kena bike, gumanê ho eve tirkanê dest de gimarno nêmîya. Çike tirk bîyê nêvîyê, ma de qêrezê, gonîya ma burek mird nêvenê. Nonê înu her tim zanîyanê înu ser o, çike î pişta astorîya bîyê pîl. Bertal wişt ra, mayîna ho unite tever, jên kerde, ho pîşt têra. Demroz 1938 bî. Tek axir bî ve nêjdîyê hîrê serrî. Kalikê to Bertal, ti gureta virana ho, na ro qefsingê ho ser, lewê na to ra, boa to unite zerrê pirrikanê ho, xo ve xo vake seydê mi, dota ke amane, to rê tenê eskizu, tenê sekiro sur tey o. Bî aspar, verê xo da Qisle. Şî, o timê pê Qisley ra vinet, mayîna ho ser o qaytê Qisley kerd, sarê ho ra xêlê çi vîyarnay ra, jû cixara ho pîşte. Weşîye ke birayê ho Sileman ci rê kerd vek. Zengîyê ho da mayîna ho ro, şî. Şî ke dest de gimarin, hao verê qonaxê komaranê dest de gimarnu de pawira vinetayî yo. Destê xo pey de gîredê, qaytê verê ho keno. Bertal koyt nejdî, mayîna ho ra ame war. Dest de gimarin, Bertal binê çimu ra rezna. Cêra ra Bertal, vake Bertal Efendî, hal mezal nîya nîya. Eke namey da ci, vake sima mefî rusnenê. Tik mi rind nas kena, mi desta kî toa nîno. Bertal ama ke vazo, ama efendim, dest de gimarin nêverda ke qese fek ra vejîyo. Verê xo çarna, çêver kuya pa, koyt zerre. O asmen Bertal ser o cêrîya, hard binê lingu ra xurbî. Fira zanî şikîye, hêvetanê xo ra dest eşt gemê mayîna ho. Uzka jû dara goze bîye. Binê ra kî vaye vêrdêne ra. Binê a dara goze de ama ra zanîyanê xo ser, pişta xo sanite dare. Destê xo berd kesikê xo, tutun vet, ama ke bipîso, destê xo rezefîyay. Axir jûye pişte, di qilimî de simite qedenê, jûya de bîne pişte. Çimo qaytê awe kerd, çimo fişt ra re, şî derê Pilemurîye. Ard ra ho vîr, eve biraza û werezayanê ho, mordemanê ho, verva Huric çitur dayve pêro. ard ra ho vîr, meteris ra, î û birayê ho Sileman çitur venga jumîn dayve. Ard ra ho vîr, sarê çeyî, zaf zêçê ho, maa huya kokime, mal gayê huyo ke yavan a, kutikê ho, axpînê verê çêver, tifangê huyo ke ustene ra dardekerdayî merdve. Wişt ra pawu ke mayîna ho nîso, dest de gimarno, nêverda. Vake Bertal Efendî, eke wazena xo rê verva ci şerê, çê sima fîşte ra raye yenê, di eskeranê ho to de birisnê, xo rê verva ci so. Bertal qe vengê xo nêvet. Bî aspar, dest de gimarin, di teney gongaj fîşt ra dime. Gongajû xinçerê ho kerd ve tuz, fîşegê ho sanit ve ver. Bertal ver, î dima, û virade ro, û şîyo ser de, dêm dîyay ro koy talde. Gongajû mavênê jumîn de qesey kerd. Bertal şî ra ser. Destê xo berd, fekê xo ra kelê xo birna, berd ke çarê xo ra no, vazo ya Xizir, gongajû Bertal pey ra sanit ve qerqesunu ver. Bertal mayîna xo ra dêm dîya hard ser, hard pizka we. Mayîna Bertal Efendî hîrrey, hîrrey, hîrrey dorme ro ame şîye, kufey lingê xo day hard ro. Gongaj hona eve gon mird nêvî ve, qesasê xo nêguret ve, nafa kî na mayîna Bertal a, mayîna Bertal kîste. Ame dêm dîyê lewê Bertal. Hurdemena kî hona rî ver de bî, qaytê jumîn kerdênê. Bertal o destê xuyo raşt eşt ra xo ver. Sarê ho hevikê kerd berz, bîzangê çimanê ho hevikê avoro day, hetê çep ser de qaytê zerrê çimanê gongajû kerd. Vake gonê werenê, sima mi kîsenê, sima çitur qemîsê pumpula mi bî? Destê xuyo raşt, çep kerd derg ke, bero ke rîyê pumpula xo ra kero, firra harmî şikîye, destê xo ci nêreşt. Gonîya pumpule gur bîye ame, reşte herdîsa Bertal. Bertal nafa kî o destê xuyo raşt xo rê kerd berjîn. Rîyê ho hetê pumpula ho ser çarna, axa unte we nala, pumpule firê, veng da ci. Vengê hurdemine reşt pê tinga, şi reşt Civrak. Xezev bî. Xezev bî. Dorme Civrak çarnay ve. Civrak ser o ra û welax birnay ve. Gilvazê daru nêlewîyênê, şîjîya vay biray ve, teyr tur fir day ve şî ve. O asmen bî ve tarî, viroşay ve ro Civrak ser. Ard pêro jumîna gîreday, cênî, camord, veyvik, xort, çênek, zaf û zêç. Eve xapû û resenû jumîna hên ke gîreday, nêbo ke ju biremo raxelişîyo. Unca eve fênd û fêsatû vake sima mefî benme. Dest de gimarno, Derê Hemedan de amedayîya ho kerd ve, makînê ho nay ve ro. Fîşt ra ho ver, Xêlê nêşî, Sileman mordemo de zantox bî. Vake lao ney ma benê qir kenê. Xêlê nêşî, koy Derê Hemedan, uzka jû koma birr bîye. Sanit verê a koma birr, vake ho rê îtka raa ra şî. Xaftena pêro sanit qerqesunu ver, jû ve jû jê lêa dare dêm day jumîn ser, gonê xo reşte pê, ğur bîye. Gongaj ceray ra qaytê jumîn kerd. Xo ve xo vake nînu rê kam ca kineno? Nafa kî adir na pa vêsnay. A kile darîye we şîye rîyê asmên. Eve gon mird nêvîyenê, çike lerza ho bîye. Na kutikanê çê Alîyê Gulavî ra kê çê Alîyê Gulavî kişt. Mal gaya çê Alîyê Gulavî fişt ra xo ver berd, zingilê biza çîçe tinga, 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 hem gosu ra hem kî çimu ra koyt dûr. Roz cêrîya, asmen bî qilerin, hard bî dirvetin, çimê hênî bî limistin. Yar û diyar bî ra kud, bî ra lal, dest vera nêkerd. Bertang şemîn bî xam, solê turik de, hard zixu de, turaq postik de, teverik ustine ra meng. Civrak bê çê Alîyê Gulavî, bê cîran, bê sermîyan. Şin û şîwar, qîrayîs û hewar. Ti uzka bîya. Ti uzka bîya. O qîrayîs û hewar leteyê ame, binê kirtikê şênê to de heto çep de cayê ho guret. Leteyêk çengê mezgê to de. A roze ra na het, ti ke kata şîya, jê şîye to de fetelîya. Rozê demê kur bî, çayîr çinîyêne. A dara ke kalik û pîrikê to bin de araşîyêne ra, ti ama binê a dare de takola vaş xo rê kerde berjîn, uzka meredîya ra. To uzka hewna şîya. Ti uzka hewnê dî. Hewn de îyê ke Derê Hemedan de qir kerdê, pêro pîya wişte ra pawu, vengê xo kerdo ke venga to danê. Vanê Seydo, Seydo. Ti wişta ra ke ara koy to ra ser, to hewn dîyo. Ti şîya çirtike de rîyê ho şut, ama îşte xo sanite a dare gina xo ro. To vake key, hot, çitur? Dest de gimarnik her tim to pêyenê. Çimê ho her tim to ser o bî. To hepisanê dest de gimarnak bara ho guret ve. Axir a roze amey ve. Zagrosu venga to denê. A ke komqirîya Gelîyê Zîlanya peyser mend ve, î rawu pêyenê. Nêbo ke, nêbo ke jû rozê vejîyo bêro, qesasê ma bijêro. Axir o dem amey ve. Kalikê to Sey Rizayê kokim mayîna ho Yemose to rê rusnay ve. Dêmzane tik tik eştêne. Ti cêra ra, hete ra qaytu lazê çêna ho kerd, hete ra sima Serre ke pîya vîyarnay ve ra, qaytê cênîya xo kerd. Hêştir çimanê to de jê çimê hênî bilqay we. Amey xo sanit verê qirtika to. Ama ke gur kerê, mayîna kalikê to hirê. To çever gimis koz kerd, bîya aspar verê xo da Zagrosu. Ti mayîna xo ser o surela bîya. Kotî ra ke vêrda ra her keş, her çî ti dîya. Ti şîya Zagrosu, ti mayîna xo ser o vineta, qîra, ti vake ez amane ez. Vengê to tinga şî reşt gelîyê Zîlan. Ti wizka hevalanê xo de ama têarê. Sima wizka warê xo na ro. To rê vinetene çinê vîye. Ti pesew û peroz jê mêse hemgên gurîyêne. Zerrê to jê kalikê to Sey Rizayê kokim bêguman bî. To kotî ra bizantene ke bêbext pê to de têv danê? Ma kî ewro zaf rind zanîme ke bêbextû o tifangê to û nusnatûya ke to ra gureta, zerrê to bêguman bo şerê welatî. Ewro nevîyanê to dest der ê. Ma kî zanîme ke ti ewro pêsê jû koyî de verva tîj binê dara mazêne de ti û hevalê ho Burîsk têlewe de meredîyê ra, destê ho kerdo berjîn ma de nîyadanê. Cao ke sima meredîyê ra, nevîyanê sima adiro de gur kerdo we, govende gureta çerexînê. Ti jê hênîyê Minzir gur ve, ser firîyê ac ve, şerê welatî.